Apha phambi kwethu sinosisi usisiwini osuka eDuncan Village malunga necase katamkhulu owatyholwa ngerape ne and wagwetywa. 2 weeks back sifumene ileta esuka kutamkhulu ecela uba makhe silandi ke singenelele kule case cause ugwetywe engenzanga nto elandileyo le nto ayigwetyelweyo akayazi and andifuna uxokisela ke sisiwini ii-cases zelo hlobo banintsi abantu abagwetyiweyo abangazaziyo izinto ya understand but uthe nethi ke ngoku athi unabo abantu abanoyingqina le nto ayithethayo because uyibhalile ileta yona esithi wena ungomnye wabo. But ke andifuna uba siveze iindaba zeleta, ndifuna siqale straight uba utamkhulu okwaqala masiqale in this way. Sisiwini into ozoyithetha apha mhlawumbi ingakwazi usetyenziswa ecourt, so ngaske uthi make sure uba uthetha into oyaziyo onobungqina bayo onokwazi uyimela. Okwesibini ndibawela mhlawumbi ke ngosingene from eqaleni si-introduce wena ungubani sisi wami? Mna ndinguWinnie Zondo, ndihlala eduze eDuncan Village. Usisiwini Zondo ohlala eduze eDuncan Village. Uyintoni kutamkhulu? Ndingummelwane wakhe. Ungummelwane. Akho nto inidibanisayo relationship or just ummelwane? Andingummelwane, qha xa endibiza umntu angabhideka, wonke umntu uthi mtshana kuye xa ndibiza. Okay. Laa nto inobhida ke nabasebantwini abafundileyo bathi no, kwanombiza athi mtshana. Uthi mtshana kuba wonke umntu ungumtshana. Okay. Ndingummelwane. Ngale mini masiqale ke sisi wam about le case yalo mntana. Kuthiwa khakha sinike uba wazi ntoni wena ndingakulidishi. Mna ngomhla ka-2023 ukwenzeka kwale nto ndibizwa ngumama waphaya oyintombi yaphaya okuthiwa nguKuku Lasiti phaa eduze kulaa forum. Ekundibizeni kwakhe kwam egalini undibiza setshintshe kwasebusweni, bendiphaa ke phofu ngomgqibelo engakhange athethe nto kwangomvulo. Ngale mini funeka abantwana beye ngalo esikolweni. Wathi kum izapha ndike mna kayibo makhulu ingathi nje utshintshile. Yho, ndidikiwe mna nto kaSiyanda oko wafikayo phendlini uyandithethisa. Ndithi makhulu ingaba akho nto irongo? Athi yapha endlini ekhaya. Nyhani ke ndimlandele umakhulu ndifike phaa ndithi makhulu ndinguyelo ndibizwa ngubani? Athi ubizwa ndim. Sinenhlanhla phuma erumini. Ndithi ke mna ke hayibo makhulu undibizela ntoni because anobizwa nguSinenhlanhla nguye kum egalini. Athi umakhulu Sinenhlanhla imapha thetha. Athi umakhulu mayobizwa uSiyanda. Ndike mna hayi makhulu kaloku uyandibazisa uzawubiza umntu osem-outweni umama umntana abe le nto undibizela umzekelo yomntana abengayazi bakwenzeka ntoni na. Athi yena kuSinenhlanhla mama kaAvuyile nyana wam ke firstborn ka-2013. Avuyile. My firstborn. Okay. Athi sasidlala oonopopi. Ndithi ke mna ke phi ngasemfuleni apha ezantsi kwamagali. Nini ngoku yandithi hayi mntanam kaloku andimxoxi ngoku mna. Ndixoxa umzekelo into yenyanga ephelileyo yeyeveki ezigqithileyo. Ungokuya kwakunini khawuzame undicacisele nadlala kwaze kwathini. Hayi uAvuyile mama kaAvuyile wafaka into yakhe ipincisi yakhe apha kum. Ndike mna kayibo uAvuyile wam. Hayi ndizakhe ndimbuze makhulu ubuya kwakhe esikolweni sizawuphuma isikolo and ukukhanyela kwakhe makhulu kukumbetha kwam because uAvuyile lo wam ndandithe kwinto edibenise namantombazana eyikwekwe nokuxoxa apha e-ereni because ndiyazazi into zalapha eduze ingaqulunqwa ngabantu balapha ibe yiyo. Athi makhulu awungamonzakalisa umntana ungambethi kutsho umama lo waphaya ebendibizile. Ndithi ndizambetha ke kanti makhulu ayizophelela apha le nto. Ndithi sekunjalo ndike mna ke angene umama umntana molweni siswini uthi sisi ke mosikumo. Ndike mna ke weke
athi hayi man sister ndiva nam ndibizwa ngumakhulu. Ukubizela ntoni umakhulu? Hayi ngibizela into yafuneka ufunenhlanje ameba uvasile wabheka esikolweni. Andiyazi bakwenzeka ntoni na. Ndike mna ke athi thetha sinenhlanhla nakumamakho. Hayi mama sasidlala onopopi noavuyile. Ngoku kubhlungu apha ngemva. Ngimjongile lo mntana. Kubhlungu apha ngemva. Ndike mna ke phi athi ma ntombi apha ngemva. Ndike mna okay ndisanda ngicela ungiboleke lo mntana. Ikhona into enzayohlula apha ngemva. Izaba nomehluko kakhulu ndizakuxelela ndanzokufihlela. Athi hayi sister miyeke umntana makathethe ndiyayi kaloku usuke emawuthweni wena. Uvele ovuswe endodeni yakho. Awunovele uthi umntana mandingamkhindi. Ithi okay is fine andizokubambezela amalungelo omntana wakho ngento ayithethayo. Athi umntana hayi makantombi before uphume uhambe ugoduke ndifuna uthetha inyani. Ndike mna ke thetha mntana ngoba lokho nathi izasikhulula. And yena uavuyile ndiza kumbetha. Andizoyiyekela mzamngoma. Athi hayi sawuthetha inyani ndandenziwe ngudamkhulu. Ndithi nini wawenziwe ngudamkhulu nini? Ngokuya sasisebhokisini lakhe lemoto axhumele loo nto ke umamakhe. Thetha sinenhlanhla umntana akenziwa loo nto. Sibadala apha. Awuzomxhumela ngosathethe ngegama likatamkhulu. And kaloku benihamba phaa kwatamkhulu. Utheni ngokwawo unansi kumntana athela utamkhulu ukuxhumele loo nto. Athi so usukile from kulo wakho ngomntana usukile. uya kutamkhulu. Okay. Usukile. Athi ke yena ke ngoku sasidlala phaa egxokseni. Kwaze kwakho sadlala onopopi ndithi ima ke mntana mkancinci. Ima. Animthethele utamkhulu. Ndithi you remember kulaveki igqithile andisayiba yeyiphi na mntanam. Nani gxothwa ngutamkhulu phegxoksini. Nina nibamba isipili semoto. Wakukrwexa utamkhulu egxini. Ntombi encinci nezitshomi zakho ndiyakucela mani. Usuke kwesi sipili. Wade wanqandwa nandim ngathi suke esipilini sikatamkhulu. Utamkhulu utheni ungambali. Ingathi akathethi ngemoto yakhe kodwa yathetha. Nizasophula esi sipileni singakwazi ukubhatala lapha kokwenu. Ngembombe yatshika ke. Ndawuthetha loo nto. Hayi makantombi ima uyenzile utamkhulu. Ndithi uyakhumbula na esithi utamkhulu suke esipilini sakhe semoto ekukrwexa egxini. Ndicima umhlamba wokuphatha unoba kokwakukrwexa ngoba lo ndandikhona. Ndandisiya shop ndiyothenga. Athi lo mntana athi umamakhe thetha sinenhlanhla. Athi wathatha umnwe wawuthi utamkhulu kuma apha ngaphambili. Ndike mna ke nini nangokuya ndandise ndandiyoplaga amanzi phaa kwakhe. Ndathi ke mna ke siyanda umntana akenziwa le nto sumkhokhela ngoba ngoku uthi makaveze neento zamalwimi uyam-actionisa umntana. Sibadala thina silapha. Ndathi ibamba apho ke siyanda makhulu ninguward 7 yena thina singuward 6 emagaleni. Into endizawuyenza zayobiza abahlali phaa phandle. Athi usiyanda ke umama kasisiphi ukhona apha embaneni. Ndithi uzabizwa ndini azobizwa ngoku nina ninguward 7. Ndandibabhuti uzawuqiqa ingqondo kwangelaa xesha ndimklovisayo ndithi ndizawubiza abakwa 6 nayo yena ngowaka wa 7. Nyhani ndimbize kumama uNkonki notata uNkonki. Bathi seza ngoku sisabelwe intambo zombane sizawunyuka nyanza abalibazise inoba ndalijonga ixesha 10 to 11 bangena apha kwamakhulu endlini. Bathi sizomamela kuthiwa ndithi ke makahayi tata kasisipho andimbizi tata uNkonki mos ndibiza umntana wakhe. Ndithi hayi into bendiyizele mna apha bendizomamela into yoonopopi yomntana wam wayedlala nalo mntana. Ngoku ndithe ndawufumanisa wathi umntana hayi ayingoavuyile ngutamkhulu. Phofu ngoku athetha uba ngutamkhulu ukhwela apha esofeni ujonge esithetheni ngoba nanku utata uGiyani wenza iiplote zakhe iiflowers ugobile phaa. Ndathi ke mna ke usuthetha nam ube ujonge phandle. Thetha nam ujonge kum because kaloku ngoku uzawubuya nelinye iqhinga. Njengoba sithi ke lo mntana into yoba wenziwe ngutamkhulu. Yeyi othuka utata uNkungu. Yeyi oko sahlala noGiyani mani apha. Zange wenza nto embi. Ndide ndanosisipho wam. Usisipho sasimane sidinga into ezidibene neekritshi ekhulela kulo tata. Nyhani ke atsho engqina nomkakhe umama kasisipho umama uNkonki.
Ndithi ke mna ke iyandibhida nam xa nje. Bethuna masingayitsali into. Siyanda, sister. Thatha umntanakho kaManda kwaMhlambi. Umthathe umse empilweni. Empilweni uzawubhalela ileta from eMakhiwane. Then eMakhiwane kulapha check ithiswa khona umntana. Hayi ke nyani ke kahamba siyanda thatha ikhadi lomntana abheke empilweni. Ndimke ke mna ke. Ngiyena uDothudo apha esiqekini eMagalini. Ndibane ngelakhe nomnye umama uLudladla ongumelwane wamama kaNopinki. Ndithi kuye makhulu nansi into ixakile khaniveleni athi yintoni ndithi uGiyani kuthiwa ezantsi urepile phi ezantsi kwakuko athi umakhulu yintoni mani kwenzeke ntoni wena ndithi andiyazi le nto ibiqale ngoAvile wam into kaAvile ke ngabantwana aba onopopi nathi sisuka kubo besakwazi uyilamla qha ngokulo mntana uphuma negama likatamkhulu phofu nje bamakhulu evela negama likatamkhulu ujonge ifestireni ndibona uba befuna uza neqhinga inobe bembona utamkhulu uba nanku apha phandle acaphuke umama uLudladla athi hayi ayikho wena le nto ithela ndithi njengangoku usiyanda simthume empilweni makhulu ndithi makaye sawuva ngaye leyithi xa ifikileyo uba ithini na into athi umama kaNopinki suba sangena wena egalini lakho mobiza intombi yakhe ingqondo ifile ba unentombi yakhe lapha esiqekini utamkhulu umama kaLiya ndike mama khumba intombi yakhe kanene athi ngobiza utata kaLiya pha kwambhuti nomama kaLiya ndithi intombi yakhe athi uthi tata omncinci ukhulele kulo tata washiywa ngumama wakhe umama kaLiya wakhulela kutamkhulu ndike make bengaya naloo nto nyani nditsho ndisiya kwambhuti apha esiqekini ngabanye abamelwane bethu ndifike ndichaze mama kaLiya ndisuka kulaa mzi ezantsi kwaLasithi pha bendiyele into kaAvile ngophithi phela umntana uyalalalala athi kum hayi ucela uthethe inyani hayi ngoAvile wam ngutamkhulu othuka uMaliya khawunceda kaLiya khandike into onxiba inayithi nyani ke anxiba inayithi uMaliya abhijele irokwe lakhe athi umyeni wakhe sundishiya masiyeni sonke nyani xa befika umama uLudladla nanku apha phandle baqokelele nomnye umama ke uNomanani ummelwane kuhliweke ndishiyeke ke nathi umakhulu hayi noba unoshiyeka wena sawuzihambela thina ndithi ke nakokhe makhulu ndishiyeke ke ndiplagele abanye apha esiqekini ndishiyeke ndiplagele abanye kanti utamkhulu yena ngosiphumileyo umama umntana simthume empilweni ushiyeke siye ekomitini uyochaza le nto ekomitini babuye ndive ingxwabangxwaba kuyathukiswa bayathukwa athi umama kaLiya yakhini asithukwanga ngulo mama lo mntana uSiyanda ndike mna ke hayibo unithukela ntoni because kaloku ngithenge nani athi uthe kuthi sizomamela ntoni nisithi nabarethiweyo okanye ngumntana korethiweyo yena urethelo umntana lixhego lidala kwathini kungathanga sebuyile empilweni exesha benomthume empilweni sebuyile impilweni kwathwana empilweni kaloku akuzanga yena still kum ndilinde kaloku kuzuntangam iyayiqonda ne njeba sinabantwana kungaphindi kuze umakhulu nje bebezombiza ekuseni kuze umakhulu athi umakhulu iyandibhida into kaSiyanda uSiyanda ukhona ubuyile ndithi ke mna hayi kaloku makhulu apha egalini lama ndilindelanga Siyanda andindelanga wena ndilindele uSiyanda athi ke nako makhulu nangu hambe ephithizela nangoku andimaba wenza ntoni kulaa ndlu ndithi ke mna ke makhulu uthi kutheni uSiyanda empilweni akathethi isicaciso akho nephepha endilibonayo njeba laa clinic card yomntana ebemke nayo uphinde wabuya nayo injalo akho phepha likhaphela ndike mna ke hayi makhulu ndase ndibone ngoSiyanda mna bengalindelanga uba wena ungaza hlaleke befollowing day ngexesha uphithizela iveni ke phaa nee-twin cab zabecuphi yonke laa nto kukho nabaye egalini katamkhulu abaphanda utamkhulu babuza ke imibuzo yabo yonke le nto nje bisenzeka mna ndimile phaa entla kwegalam kuyabonakala ke phaa negali katamkhulu yabonakala siphinde sibuyele back to exesha uthatha ke ngoku intombi yakhe nomyeni wakhe nifika ethukisela ke ngophambi kweyadi bayathukwa apha eyadini khange bangene nasendlini nomama uLudladla nomama uNomanani zange bangene nongena bathukwa ngumama umntana
ayinini abareyitshweyo umntana ndim oreyitshele umntana uzothini apha yonke lento yenzeka sebuya ke ngoku epolice station ngo-same day ebuya epolice station sebuyile ubuya kwakhe epolice station wena ixesha epolice station uhamba u-door to door wayodibana kunye nelante neyo nomeza wakho ne-community wabiza nentombi yayo naya phambi kwendlu khange ndiye mna phambi kwendlu bona bazawuyabona mna mandishiyeke izawuba ngathi yinto nyhani ke ndihlale kungolwesibini utamkhulu zenzela into zakhe ndimbona uba hayi akakathathwa iveni akho nto yenzeka i-action nentombi ke le yapha usiyanda mane iya naseshophu ahlala ndibulisa angandibulisi noba kwalile ngolwesithathu usuku lwesithathu after yenzi nini uyivile wena after uyivile lusuku lwesithathu after ndivile okay ngolwesithathu late noba ndiyatya uzothi gqele usisi unomelwane wam nomazisi uveliswa xata athi wena ndincede uyafa utata utyhana ndithi hayibo sesifa ngokufiswa yintoni ngoba kaloku uba ibidibene nomthetho bengazofa kaloku le nto besithe mayihambe directly abheke emakhiwane mama omntana abuye nelaa phepha noba nam andikwazi ufunda ewa nam andifundanga kakhulu ndizawuthatha elaa phepha ndilisekomiti ndihamba naye nomakhulu lo bezondibiza kuthethwe ke ngoba ngabe utamkhulu uyenzile nesekutheni ngozwana xa utamkhulu yafa wathi winkhawuye kuquestiona utata uGyana uyafa hey ndasiva isikhalo bhuti ingekafiki nakulaa ndawo kuthiwa ngasetepini yinto ndehle xa ndifika athi omnye ubhuti ibambe sisapho bizwa ndini ndithi ke mna ke uyabona ke uzandixhasa uthi hey mandibambe apho ndibizwa nguwe andithethi nomntu ozigquma ubuso awuzoba ngathi kaloku lipolisa lakwaloyithi umntu ozigquma ngohlobo nguganda ipolisa lakwaloyithi khona niforum enjani le inxibe izinto ezigquma so hayi manqondo fika manqwalasele umjongele umntu ebethetha athi sisawuzondenza nto ogquma kwam sihambele ngale nto yalo tata ndalibe kumele uba first of all awuhambelanga kum uqale efemelini le nto yinto yangezolo elinye ngomvulo ubuze wena njengamntu eforum i-CPF ba kwenzeke ntoni ngoku uzobuza kum nibabizile phofu babendibabizile bona wafumaniseka noba utata unkonki uthi yena akazokwazi uphumelela njengoba utamkhulu ebethwa apha phambi kwegani lakhe hayi ndihlale ndibuze lo bhuti ndike mna ke undibizela ntoni alo bhuti hayi kaloku sisi nguwe umntu obemeba unika ingcazelo ngalo tata uyibhuda xa kulapho ke ngoba kaloku ngabo abathi bonakalelwe ngumntana nina nifika eziforum esuka kuloo ndawo nizobetha umntu apha ekuhlaleni ningena udoor to door ninqonqoza amagali baphumani nalizuma benimbonile Zuma ndimbamba lo bhuti heyi akakwazi ukugqitha kule nto ayifunayo ndithi bekumele uba niyiforum niqale phaa efemelini ezibabe sihleli ngomvulo nje banimbetha ngokuba kungolwesithathu alo bhuti hayi yeka sisihamba phindele endlini yakho ndithi hayi mani nguwe tata unikani lona yini nibetha utamkhulu ngolu hlobo ndimbomba kwangeli xesha ndimbiza ngegama uyazazi musa into zakwiforum ndimbomba uguquka msinyana ndithi hayi tata unikani kanti nini kanti ababenza le nto kutamkhulu yini utata omdala nimenze le nto ndive ingxwabangxwaba kwabasebabethayo ndibe kumele uba uyabanqanda kaloku bangabethi ngokusekhona ecommunity abahlala nimbuze imibuzo utamkhulu fumanisa ukuba kukho abankunzayo abathi makahliswe ibhlukhu kuzosikwa le nto yakhe anayo imoshayo ndim ke ndihambe umboma lo bhuti yandigxotha athi hayi mani sisikawambe ndiyakuboma unento eninzi ndim ke ndiyabheka egaleni kube ngolwesine ekuseni afika uganda elipolisa siyanda uma ngapha kwegeyithi kanaxesha obangene kokwenu uganda siyanda bhuti izakhawuleza nalo mntanakho jonga wena suqhela wena into iqale uyise emapoliseni kodwa ungombise utata abantu lo tata uthiwa uyachacha ngapha esibhedlele efre endophuke nophuka imihlathi le yenyama yakhe izihlahla ezi zophukile
jonga Jwasanda usudlala ngomthetho akudlalwa ngomthetho mamela ngoba izisanga kuthi lento kwaloyithi kanti uzayizisa kuthi kanti utata abantu bethu eforum aba bantu bamani behamba apha bethatha istatement yaba notata ubethu eforum hayi buthi athi wathi khwele evenini hamba nawo ngondibomba kuyiwa kuloo ndawo ayoncinelwa kuyo ke imibuzo ahambe naye ke uBhutganda abuye phaa emva xa ngathi abantu abazabuya nembona ehlika nomntana wakhe uSiyanda bangena endlini akho ndiyithethwayo kum akuthethwa nto hleli ndiyekiwe ndihlale kube ngolwesine ndigqithe ndiye ezantsi eMagqigambini ngokwenzekele bendandagqithi ke uyapha eMagqigambini ndothenga phaa ndiwayeka nalapha ngakum hayi bengumole weke afike umakhulu phaa egalini ngolwesine late athi andilambe khandincede mani ngokutya ndilambe ndithi anako makhulu kutya kuhlaleke kumane kuhamba ke abecuphi nangomgqibelo baye egalini katamkhulu kukwimini ke bafika ke isitixo bengasazi noba sikubani bebuzana kwakule family caba batho Siyanda hayi asisazi isitixo basikubana athi lo sisi awazi basizavula njani ke ngoku because sinalento funeke sifotile apha kweligali katata uTyana athi ke nakuSiyanda hayi khawumenza kubuzela komnye umuntu apha esiqekini umanseka uya kunomazizi xa bathi nomazizi hayi andisazi isitixo sikatata uTyana mna basikubani na baxelela abo bantu mabazame ukucontact utamkhulu okanye baphinde baye esibhedlele ukutamkhulu bayobuza isitixo sikubani banganikwa mkhomba ndlela uba hayi sikuyibhoda lapha bemkeke bahambe bengafotanga ke ngaloo mini baphinde caba ngaloo mini bavuke ekuseni bafika kukho aba bantu babhoda phaa bafika baxhakaza bafota neroom katamkhulu yonke loo nto leyo akuziwa kum hayi akho ndithethwayo kum akuziwa hlaleke ndafumana umsebenzi it was October November kumama uClara Dangeni village ndiphangele xa ndibuye ejophini athi umuntu Wini ndithi athi khawusondele mntana sekhaya ndithi yintoni khona enye into embi ngaphandle ngale katata uTyana athi wethu basayinisiwe abantu amaphepha fike umcuphi mntananyana ongumfana ngalikhalati xa buthi ungwase Southern kula building yabantwana ononhlalonhle ndike mna ke basayinise ubani athi aba bantu buyobabiza ububathembe ezibanga abamelwane bethu apha esiqikini noTyana ndithi ubani umama kaSisipho notata kaSisipho ngoba sayiniswe nto bathi basayina ntoni bona athi asiyazi bathathwe ngemoto basayina bemka bahamba bheke eSouthern ndithi hayi mani awuphazami mhlambe kuziwe kumama omntana athi ke nayo hayi honestly yanixoka ndiphazama kuziwe kubo nkonki ngunomfana wakhupha iphepha basayinisa kwalayitshwa abantu babheka kuloo ndawo basiwa kuyo ndike mna hayi wethu kuba sekuleyithi ngoku sathi ngomso kambe emsebenzini khe ndiye kwaMasisipho noyincokola nyhani ke ndaphangela engomso ndabuya ndehla ndafika nqonqoza wami mandingene ndathi molweni makaSisipho wathi wike uthi sisi uyinike xa mbiza usisi omdala kumphatha umnike imbeko athi lo sisi ndike makayi mandihambele apha kuni notata ukhona utata kaSisipho athi ayobhange ndithi ke makayi mani kuthiwa kukho imoto bezifikile apha ekuhlaleni nasayiniswa ithini le nto kakunabisele umcacisele athi yho siswini inzima into kaSiyanda fikile roboti apha wasisayinisa wabuza into yoba ukhona uMr Bhele bambiza Bhele mosibona bayazise name ndibona uba bave isiduko phaa kulo mama omntana ndiye ma yintoni uBhele because alo isename katata lapha ngunkonki yintoni uBhele athi hayi uthiwe ufuna uMr Bhele ndiye makaya kekho uphangela athi hayi sisiduko sakhe ndiye mna ke okay ndiye mabanisayinise bathini yho hayi sisuna ndiyazi mna laa nto ndathi mistake once singabantu abamnyama ndathi phofu mna soze ndiyenze loo nto ndixelela umntu andivezele nompumi andiyisayini into engeyiyo uyisayinile wena le wathi ewe ndiyisayinile kuthiwe siya kwibuilding eseSouthern uthi ndathi bekumele uba khange uyisayine khange uyivume ngoba bekumele uba uthe intloko
nguwini phaa phezulu. Lo into ibiqale ngomntanakhe wathi ke na ke siswini iva mamela ndiyile Southern University banotata kaSisipho phaa endibona uba kwayena utata Sisipho uthathwe ngendlela engeyiyo ngaba becuphe emsebenzini. Ndithi mna kuphangela kutata Sisipho athi kulaa building phambi kwasekhoto nontlalontle. Ndithi i-security phakana ndimlibele athi ewe. Ndithi hayibo athi ndidibene naye phaa utata kaSisipho. Kwaqala mna ndangena kulo nontlalontle wavala icango wandibuza imibuzo ngale nto lo mntaka sihanda ke mna hayi kodwa bekumeba le nto iqala kusiswini wathi hayi asithethi ngawini apha. Ndathi hayibo umntu osemthethweni uthi umxalela wena bekumele uba kuthi wathi uthela loo ntlalontle asithethi ngamama kaAvuyile uwini apha sithetha ngodyana utata uphuthumile dyana. Uthi ndasibeka ke istatement ba hayi mna ndithe kumama umntana ngoku bendiphana babantu bendinabo makathathe umntana amse empilweni sagqiba kwizigqibo ezitshoyo. Uthi ke wabuza unontlalontle uba ibinguwe nobani hayi umntu ebephandim nomnye nam nomakhulu nomnye utata osenext door kwakwatamkhulu utata uXabhashe ke lowo utata okuthiwa nguXabhashe. Hayi asithethi ngabo bantu uwini noXabhashe apha xa bendibona bata mna bhuti ndibiza kwamntu xa into imbi ihlaleni andizoyazi into yoba ungusibara apha next door kulo mzi kuthiwa konakele kuwo. Caba ke kwavela into zoba hayi makangabizwa lo because ungusibaro wakhe udyana. Unontlalontle ke caba wathi uwini noXabhashe mababekwe ecaleni kuthethwe ngale. Yike mna ke athi hayi ndisibekile istatement siswini uba ndithe umntana makathathwa asiwe empilweni. Caba ke uSiyanda wabuya yena akamthatha umntana because ileta zasiyibona because besayithatha ileta siyise ekomitini ekuhlaleni zange ndiyibone ileta. Wathi unontlalontle okay sisenkosi ke kwangena utata uBhele utata uNkongi lo umyeni walosisi